Halo teman-teman, saya habis beli parfum nih. Ini adalah parfum dari Miniso ya teman-teman. Nah kayak gini. Nah bagi yang pengen lihat review panjangnya seperti apa wanginya, saya udah bikin videonya di video panjang ya. Kalian bisa subscribe dulu langsung ke channel ini, lalu lihat video panjangnya. Di sana saya deskripsikan wanginya seperti apa. Oke, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.